Asosiasaun Akadémika Estudantil hamutuk ho Vise-Dekanu 3, Fakuldade Siénsias Sosiais iha Universidade Nasionál Timor-Leste, hala'o atividade estrakurrikulár ba estudante sira. Prezidente Komisaun Organizadora, Florindo da Conceição Pires, konsidera atividade estrakurrikulár ne'e importante tebes hodi kapasita no eleva estudante sira-nia koñesimentu. Portantu, iha tinan akadémiku ida-ne'e, komisaun organizadora realiza programa tolu, ida mak kompetisaun, rua FCS Konversa, no tolu mak kona-ba formasaun nian. Husi kompetisaun nian, mak sei realiza atividade diskursu públiku, debate sientífiku, dansa kultura Kampus Verde, no mós iha jogu futsal. No ba programa FCS Konversa nian, ne'e iha atividade rua hanesan, diskusaun semanál, no atividade formasaun ba programa komputadór, hanesan Word, Excel no PowerPoint. Molok realiza atividade hirak-ne'e, estudante sira sei halo promosaun iha sosiedade, hanesan ho atividade Bina Akrab, husi departamentu ualu iha fakuldade refere. Mak sei ba tuir Bina Akrab iha munisípiu Ainaro, postu Maubisse. Husi Fakuldade Siénsias Sosiais, ne'ebé maka liuhusi Asosiasaun Akadémika Estudantil, ne'ebé maka servisu hamutuk ho Vise-Dekanu 3, husi Fakuldade Siénsias Sosiais, ne'ebé maka kada tinan asosiasaun mai ho inisiativa ne'ebé maka sempre organiza atividade estrakurrikulár ba estudante sira. Tanba iha atividade estrakurrikulár ne'e hanesan dalan ida ne'ebé maka importante tebes, oinsá maka atu kapasita estudante sira, eleva estudante sira-nia koñesimentu. I objetivu jeralmente husi atividade estrakurrikulár ne'e maka oinsá atu bele mentaliza no kapasita estudante sira, oinsá atu prepara sira ba iha futuru ida ne'ebé mak liuliu ba iha sira-nia kapasidade lideransa nian. Iha ne'e ami komisaun organizadora, iha tinan akadémiku ida-ne'e ami realiza iha programa tolu, ida maka programa kompetisaun, ida maka programa FCS Konversa, no ida maka programa formasaun. Iha programa kompetisaun ne'e, tinan akadémiku ne'e ami realiza, ami planu realiza atividade kompetisaun diskursu públiku, no mós debate sientífiku, i no mós kompetisaun ba dansa kultura, Kampus Verdes, no mós iha kompetisaun futsal. I iha FCS Konversa ne'e mós ami iha tipu atividade rua, ida maka diskusaun semanál, no ida seluk maka formasaun Word, Excel no PowerPoint. Tanba ita hatene katak atu konklui de'it ba iha atividade sira-ne'e hotu. Atividade sira-ne'e mais importante tebetebes ba estudante sira para oinsá atu bele lori estudante sira atu bele hasa'e sira-nia kapasidade iha sira-nia prosesu estudu, ba iha luta ba prosesu estudu ne'ebé mak iha. Iha atividade ida-ne'e tinan-tinan sempre akontese, hanesan atividade konsidera atividade ne'ebé mak insidentál, baibain akontese tiha ona. I atividade sira-ne'e iha tinan akadémiku ida-ne'e sempre mai ho pozisaun ne'ebé maka sempre derrota husi eleisaun. Eleisaun husi kandidatu ba Senadu Akadémiku ne'ebé maka kada tinan rua, ne'ebé maka sempre mai ho nia programa. Sempre mai ho nia programa, entaun tinan akadémiku ida-ne'e troka hikas sira sesante sira, ne'ebé mak mai ho programa sira hanesan ne'ebé mak ohin ko'alia, i sita ona, mensiona ona. Maibé atividade sira-ne'e, ita hahú tiha ona iha semana kotuk, ita hahú nafatin debate diskursu. I depois atividade ida-ne'e, ita sei finaliza, lori estudante sira sei bá promove iha sosiedade. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.